Ya, le estoy haciendo prueba, señor Willy, a la que yo tenía acá que estaba por probar ya. La, ahí está chambeando, está rodando motor, no está calentando ni nada, está chambeando. Voy a darle un rato a ver esta y después voy a ver aquella, porque aquella calienta, aunque le cambie su drive y todo sigue calentando, bueno.